Felly, wedi'n ysgrifennu'r rhan gyntaf, mae gennym 24 ailysfod a wedi'i rannu gan ailysfod a plus 3 i gyd wedi'i sgwario, yn cymryd i ffwrdd ailysfod a minus 3 i gyd wedi'i sgwario. Y pethau i sylwi yma yw bod gennym ailysfod yn cymryd ailysfod arall i ffwrdd, ac mae hyn yn beth pwysig iawn sy'n codi mewn mathemateg sef gwahaniaeth dau sgwâr. A gellaf ysgrifennu hyn bob amser fel y ddau rif wedi'i ychwanegu a'i lluosi a'r ddau rif wedi'i dynnu. Felly, yn yr achos hwn, gyda gwaelod y ffracsiwn sydd gyda ni, fe allwch chi weithio allan ar wahân fel rydw i'n ei wneud i arbed ysgrifennu'r holl beth allan sawl gwaith. Ar gyfer ein P, mae gennym ailysfod a plus 3, ac ar gyfer ein Q, mae gennym ailysfod a minus 3. Felly, ar gyfer P plus Q, mae gennym ailysfod a plus 3, plus ailysfod a minus 3, ac ar gyfer P minus Q, mae gennym ailysfod a plus 3, minus ailysfod a minus 3. Sylwch ar fy ddefnydd o cronfachau i sicrhau nad wyf yn llanast i'r arwyddion negatif a positif. Felly, yn y bracet gyntaf yma, mae gen i'r ddau ailysfaddau a, ac mae gen i plus 3, minus 3, felly mae nhw'n canslo allan. Byddaf yn ei roi mewn cronfachau dim ond i fod yn ofalus, ac yna, yn yr ail fraced fawr, mae gen i ailysfod a minus a, fel ei bod nhw'n canslo, ac yna 3 minus 3, felly 3 plus 3 sy'n gwneud 6. Felly, yn gyfan gwbl, mae hynny'n rhoi fi ailysfod 12 ailysfod a, sy'n weddol braf a ddim o'r gymleth ar hyn y gwelchon ni ddechrau yno. Mewn gwirionedd, pan fyddwn yn amnewid hynny yn ôl i mewn i'r cwestiwn greiddiol, byddwn nhw'n cael 24 ailysfod a dros 12 ailysfod a, sydd wrth gwrs dim ond yn rhoi 2 i ni, sy'n digon syml. Gyda'r cwestiwn hwn, fallwch chi gwirio'r ateb. Hyd yn oed os yr ateb a gawswch yn syml ac yn ymddangos yn gywir, weithiau mae'n werth ei wirio trwy fewnbynnu unrhyw rif i mewn. Felly, i wneud gwiriad yn y lles yma, gallem dewis 7 er enghraifft a'i osod fel gwerth. Yna byddwn yn mewnbynnu ein hafaliad gyda'n gwerth newydd i'n cyfrifiannell. Felly fel gallwch gweld, fi'n ysgrifennu 7 mewn i'r cwestiwn greiddiol nawr. A os ydw i'n troi mas i cael 2 fel ein ateb, ar ôl roi yn y cyfrifiannell, wedyn ni wedi cadarnhau bod ein gwaith ni'n gywir. Ar gyfer ran B, mae gennym ailysfod 7 ynghyd ag ailysfod 3 fel yn enwadydd, felly ailysfod 7 plus ailysfod 3. Pan mae'n dweud i fod yn symleiddio, mae'n golygu ein bod ni am gael gwared ar enwadydd hwnnw. Rydym eisiau rifau cyfan ar gwaelod ein ffracsiynau. Unwaith eto rydym ni'n defnyddio gwahaniaeth o ddau sgwâr yma. Rydym ni'n mynd i fod yn gwneud ailysfod 7 plus ailysfod 3 wedi ei losi ag ailysfod 7 minus ailysfod 3, a fydd hynny'n cael gwared o'r ailysfaddau. Ysgrifenno'r cwestiwn i lawr. Mae gennym 3 ailysfod 7 plus 5 ailysfod 3 wedi ei rannu ag ailysfod 7 plus ailysfod 3. Nawr wrth lluosi mas yn wadydd fel hyn, rydym ni'n aml yn gweld myfyrwyr ysgrifennu'r 4 term llawn sy'n dod o'r gwahaniaeth o ddau sgwâr. Felly, dwi eisiau gwneud nod yn cyflym ar yr ochr am hynny, fel rhywbeth i arbed amser i chi mewn aroliad. Os oes gennym a plus b wedi lluosi ag a minus b, os ydym ni'n gwneud ein 4 dawn sy'n rhywbeth y byddwch chi'n wedi ei gweld yn y dosbarth, mae'r un cyntaf yn rhoi sgwâr i ni, mae'r tu allan yn rhoi minus a b i ni, mae'r tu mewn yn rhoi plus a b i ni, ac mae'r tu allan yn rhoi i ni minus b sgwâr.
Mae hyn wrth gwrs wedyn yn rhoi gwahaniaeth cyfawdd i ni. Hynny yw minus rhwng y ddau sgwâr, a sgwâr a b sgwâr. A fy mhwynt yma yw, os ydych chi'n gweld a plus b wedi eiliosi ag a minus b, nid oes angen ysgrifennu'r ddau derm canol, ewch yn syth am hyn. Yn yr un modd, os weithiau, pan fyddwn ni'n gwneud cwestiynau syrd, mae gennym ni a plus alysfod b wedi eiliosi a minus alysfod b. Yna gallwn ni ysgrifennu hynny ar unwaith fel a sgwâr minus alysfod b wedi sgwario, sydd jyst yn rhoi b i ni achos alysfod b times alysfod b yw b. Ac yn olaf, os oes gennym alysfod a plus alysfod b wedi eiliosi a alysfod a minus alysfod b, yna rydym yn gwybod bod gennym y gwahaniaeth rhwng sgwariau. Felly alysfod a wedi sgwario yw a, ac alysfod b wedi sgwario yw b. Mae gwneud hwn yn arbed llawer o amser i ni ac o bosibl camsyniadau. Felly, gan fynd yn ôl at y cwestiwn, mae angen lluosi yn wadur ag alysfod 7 minus alysfod 3 mwyn cael ein gwahaniaeth o ddau sgwâr, ac fel bob amser gyda ffracsiynau, os ydym yn lluosi'r gwaelod ar rhywbeth, mae'n rhaid i ni wneud yr un peth i'r top. Felly, beth mae hwn yn hafal i? Wel, ar y gwaelod, gallwn fwy crynfachu mewn yno gan y bydd yn ein helpu i beidio gwneud camgymeriadau. A wedyn mae gennym y pedwar hwn, lle mae alysfod 7 wedi ei sgwario yn rhoi 7, minus alysfod 3 wedi ei sgwario, sef 3, felly ni'n cael 7 minus 3. Mae'r top ychydig yn fwy problematig, ond mae gennym 3 alysfod 7 wedi eiliosi a alysfod 7, a fydd yn rhoi 3 alysfod 7 wedi ei sgwario. Yna mae gennym 3 alysfod 7 wedi eiliosi a minus alysfod 3, a fydd yn tynnu 3 wedi eilosi ag alysfod 3 wedi eilliosi ag alysfod 7. Yna, mae gennym 5 alysfod 3 wedi eilliosi ag alysfod 7, ac yn ar y diwedd mae gennym minus 5 alysfod 3 wedi sgwario. Efallai byddai'n well gennych fynd yn syth am y llinell nesaf hon. Mae'r llinell wedi'i ysgrifennu yn barod wedi ysgrifennu'n llawn ar y top, ond gallwch weld yn syth bod alysfod 7 sgwâr yn 7, ac felly 3 wedi eiliosi a 7 yw 21. Gallwn weld bod y 3 a'r 7 yn rhifau cysefin, ac nid oes unrhyw beth gallwn wneud â hwn ar wahân i ddefnyddio'r nodion cyffredinol o fod alysfod a wedi eiliosi ag alysfod b yn hafal i alysfaidd a b, sy'n dod o reol indexau. Felly, y trydydd term yw 5 alysfod 7 alysfod 3, sef 5 alysfod 21. Yna mae alysfod 3 sgwâr yn 3, ac wedi eiliosi a 5 ni'n cael 15. Y gwaelod yw 7 minus 3, sef 4. Felly mae hynny'n rhoi ni 6 plus 2 alysfod 21 dros 4, gan roi ateb terfynol o 3 plus alysfod 21 dros 2. I gael gwiriad yma, gallem roi'r gwreiddiol a'r terfynol i mewn i ein cyfrifiannell a gweld a ydyn nhw'n cyfateb. Roeddwn i eisiau ychwanegu yma'r echangiadau safonau dylech chi ei gwybod a cydnabod o fewn sefyllfa arholiad neu yn y dosbarth. Yn ogystal â gwahaniaeth rhwng sgwariau, mae gennym 2 beth wedi eu ychwanegu mewn sgwariau, 2 beth wedi eu tynnu mewn sgwariau, ac yna eto y gwahaniaeth rhwng sgwariau. Bydd yr un gyntaf yn dod yn p sgwâr plus pq plus qp plus q sgwâr, sy'n hafal i p sgwâr plus 2pq plus q sgwâr.
Bydd yr ail un, p minus q i gyd wedi sgwario yn rhoi p sgwâr minus pq plus q sgwâr, sy'n dod yn p sgwâr minus 2pq plus q sgwâr. Ac yna, am y trydydd un, fel y gwelwyd yn flaenorol, da'r un hwn yn p sgwâr minus q sgwâr. Nawr, y pwynt fydden ni'n ei wneud yma yw ei bod yn fanteisiol peidio gorfod trafferthu gyda'r cam canol hwnnw, a chofiwch efallai eich bod chi'n dechrau ar yr ochr hon ac yn mynd y ffordd hon, neu mae'n rhaid i chi gydnabod un o'r ffurfiau ar yr ochr yma a mynd y ffordd arall. Mae gyd yn dibynnu ar y cwestiwn sy'n cael ei roi i chi. Felly mae'r cwestiwn yma'n ymwneud â symleiddio dau mynegiant, ac oedd y ddau ohonyn nhw'n cynnwys ail isfaddau. Yr ail isfadd yw'r rhif clasurol sy'n caniatáu ni wahaniaethu rhwng rhifau resymegol ac afresymol. Mae rhifau resymegol yn rhifau gallu fe mynegu fel cymhareb, sef ratio, neu mewn geiriau eraill fel fraction. Felly, rhifau afresymol yw rhifau na all gael ei mynegu fel hyn. Mewn gwirionedd, mewn mathemategau byddwch yn edrych ar y prawf bod rhai ail isfaddau yn afresymol. Ond yn mwyn deall hwn, mae hyn eithaf braf fel paratywed i gael dealltwriaeth o'r gwahanol rhifau sydd yna. Gallwn feddwl am hyn mewn dwy ffordd wahanol o leiaf, ond un ffordd i feddwl amdano yw o ran datblygiad dynol ac o ran hafaliadau. Felly, os ydyn ni'n meddwl am y rhifau cyfrif sy'n ffurfio set, mae rai mathemategwyr yn cynnwys 0 a rai ddim, ond yn y bôn nhw yw'r rhifau cyfan positif. Mae gan hwn enw sy'n n, gyda bar ychwanegol i lawr yno i ddangos mai dyma'r set o rhifau naturiol. Gallwn ddychmygu bod y dynol cynnar yn dechrau cyfrifo pethau, fel geifr er enghraifft, ond gallwn weld bod cyfrifon fwyaf tebygol y rhifau cyntaf a gafodd ei defnyddio, ei dyfeisio, neu darganfod, ac mae hynny'n beth diddorol arall efallai'n hoffech chi edrych arno. Y cwestiwn yw wir a yw mathemateg wedi ei dyfeisio neu ei darganfod. Os gadewn ni hynny o'r neilltu, y peth am n yw ein bod ni'n ei ddefnyddio ar gyfer datrys rhai hafaliadau. Felly, pe bai gennym hyrfaliad x plus 3 equals 5, a'r ateb i hynny yw x equals 2, ac mae hynny yn y rhifau naturiol. Mae 2 yn rhif naturiol. Ond, os cawson ni x plus 5 equals 3, os mae'r unig rhifau gennym oedd y rhifau naturiol, yna ni allwn ddatrys hynny. Mae angen i x fod minus 2 i'w datrys, ac nid yw rhifau hynny gennym. Felly, yr hyn y gallwn ei wneud yw ehangu'r set o rhifau yr ydym yn delio â. Felly, mae gennym 0, mae gennym plus neu minus 1, plus neu minus 2, ag ati. Ffordd arall o ysgrifennu hyn weithiau yw minus 2, minus 1, 0, 1, 2, ... ac yn y blaen, a gelwir hyn yn z. Wedyn ni'n defnyddio z oherwydd mae hynny'n dod o'r Almaen ar gyfer rhif, yr Almaeneg ar gyfer rhif yn flin, sef Zahlen. Wrth feddwl am fy stori hanes dynol, gallwn ddychmygu niferoedd negyddol yn dod i mewn am bethau sy'n ddyledus i chi. Felly efallai byddwch chi'n benthyg cwpl o eifr gan eich cymydog ar gyfer y gia ac yna byddai gennych minus 2 afr mewn perthynas â'r cymydog. Rhaid nodi hefyd, nid yw'r peth hanes dynol hwn wedi cael ei ymchwilio yn academaidd, jyst fi'n dychmygu yw yn y gyd, ond mae'n ffordd neis a braf o edrych ar ein sefyllfa a ffordd eitha rwydd o gallu gweld pethau'n meddyliol. Mae'n cystal hyd yn hyn, ond beth pe bai'r hyrfaliad 3x equals 5 gennym? A allwn ni ddatrys hynny? Ni allwn ddatrys yn y rhifau naturiol n,
neu'r cyfanrif Z gan bod bellach angen ffracsiynau arnom. Gallwch ddiffinio'r ffracsiynau fel set rhif y ffurf A dros B, fel bod A a B yn gyfanrifau a rhaid ni nodi na chaniateir i B fod yn 0. Gelwir y rhain yn Q sy'n dod o quotient yn Saesneg neu cymhareb yn y Gymraeg. Sylwch eto, fod gennym y llinell ychwanegol yn y llythyr i ddynodi ei bod yn un o'r mathau hyn o setiau. Felly mae cymhareb hefyd yn cael ei galw yn rhif rhesymegol. Yna, felly bydd gennym hyfaliad fel x² = 2. Dydw i ddim yn mynd i edrych ar hyn yma gan ei fod yn fan o'ch sylabus A2, ond mae'n troi allan bod yr ateb ar gyfer hyn a fyddai x = plus neu minus a'r ail isfad o 2, ei bod e ddim yn rhif rhesymegol. Ni ellir ei ysgrifennu fel ffracsiwn, ac felly mae'n rhaid i ni ei ehangu ymhellach. Mae angen set yn fwy yna ni. Gadewch i ni mynd yn ôl i'n stori'n gyflym am y geifr. Daw'r niferoedd rhesymegol i mewn pan feddylion am bethau'n cael ei rannu, sy'n rhan bwysig iawn o ddynoliaeth. Efallai byddwn yn rannu yn geifr gyda'n cymydog, enghraifft, pe bai gennym 5 gafr rhyngddo ni. Efallai byddwn yn meddwl bod gennym 2.5 gafr yr un. Felly, os ewn ni yn ôl i'n cwestiwn i nawr, am x² = 2. Felly mae x² yn 2. Felly mae x yn plus neu minus ail isfad 2 i ni, ond mae hynny'n golygu bod yn rhaid i ni gael set yn fwy o rifau. Mae'r set hon yn anodd ei ysgrifennu yn y ffordd y cawsymau eraill, felly rydw i'n mynd i dwyllo a rhoi lawr degolion i gyd, sy'n golygu unrhyw ehangiadegol gallwch ei ysgrifennu i lawr, a gallai mynd ymlaen am byth, gallai ddim ailadrodd, enghraifft byddai pi yn 1. Fe gelwir yn rifau real, sy'n enw diddorol gan fod yr holl rifau eraill y rydym wedi edrych arnynt hyd yn hyn yn real hefyd. Nawr, rydym ni'n cyrraedd beth os oedd gennym x² yn hafal i -2. Nawr mae hwn yn hyfaliad y rydych chi wedi ei ddysgu nad allwn ei ddatrys. Ond rydych chi wedi dod ar draws y syniad o rhifau real nawr, ac efallai y gyfynir chi ddangos bod gan hyfaliad greiddiau go iawn, greiddiau real er enghraifft. Felly dyna fath o argrym tuag y rhifau real. Ond efallai nad ydych wedi dod ar draws y ffaith bod gan yr hyfaliad hwn ddatrysiadau ac y gellir ysgrifennu fel x = plus neu minus yr ail isfad 2, lle bod 2i, yr ail isfad 2i, lle bod i wedi ei ddiffinio fel yr ail isfad o -1. Felly mae hyn wedyn yn arwain at y syniad o rifau cymhleth. Dyma rifau a plus b llosi a i, lle mae a b yn rifau real, a gelwir y rhain yn y rifau cymhleth. Gan fynd yn ôl at ein stori, efallai bod y niferoedd rhesymegol wedi dod o bod y dynol yn rannu, o edrych ar y rifau real. Rydym eisoes yn gwybod bod hafaliadau na allent ei datrys gan ddefnyddio rhifau rhesymegol, felly gallem feddwl bod y rifau real wedi ymddangos pan oedd ei hangen i ddatrys rhai hafaliadau penodol a gallem feddwl am y rifau cymhleth mewn ffordd debyg. Mae'n ymddangos yn ogystal â chaniatáu i ddatrys hafaliadau cymharol syml fel x² = -2. Mae rifau cymhleth yn ddefnyddiol iawn yn llawer o feysydd go iawn yn y byd go iawn, fel mewn peiriannau trydanol, mecaneg cwantwm, dynameg ac ati. Felly maen nhw'n ddefnyddiol iawn yn hanfodol mewn mathemateg mewn gwirionedd. Mae nawr gennym ni gadw'n hyfryd iawn o setiau, oherwydd mae'r holl rifau sydd yn y rifau naturiol yn cael eu cynnwys yn y symbol hwn,
sydd fel yr arwydd llaenag, ond yn y lles yma mae ar gyfer setiau. Felly mae'n golygu rhywbeth yn cynnwys mewn set arall. Felly yn ôl i beth o'n i'n dweud, mae n wedi ei gynnwys yn z, sydd wedi ei gynnwys yn q, sydd wedi ei gynnwys yn a, sydd wedi ei gynnwys yn c. Os ysgrifennwm y gwahanol setiau fel hyn, yna gallwn feddwl amdanynt fel cylchoedd o fewn ei gilydd. A os ysgrifennu nhw mas, gallai wedyn dangos sut mae'r cylchoedd yn gweithio. Nawr, nid yw'r gwahaniaeth rhwng dau sgwâr yn anodd iawn ei weld yn algebraidd, ond mae'n neis cael golwg arno'n geometrigol hefyd, ac ar gyfer hyn rydyn ni'n mynd i ddefnyddio Geogebra. Felly mae gennym yma sgwâr a, lle a sgwâr yw arwynebydd y sgwâr mawr a b wedi sgwario yw'r arwynebydd y sgwâr bach b. Felly a sgwâr minus b sgwâr fyddai arwynebydd y siap L yma. Gadewch ni gael golwg ar yr hyn sy'n digwydd. Yn gyntaf oll y gallwn chwarae gyd, gallwn wneud yn fwy neu llai, ond gadewch ni ei adael fel yma. Nawr, os ydym yn tynnu'r sgwâr bach, mae gennym yr arder sydd ar ôl sy'n cynrychioli a sgwâr minus b sgwâr. Gallwn dorri hynny yn ddau betrial. Felly, gan edrych ar y betrial uchaf, yr uchder hwn yma yw uchder y darn sgwâr mawr gwreiddiol, minus uchder y darn sgwâr bach. Felly a minus b, ei hyd yw a. Ac mae gan yr un yma a minus b, a hyd neuchder o b. Gallwn ei drefnu ei gilydd i wneud un betrial mawr. Ydym yn ei gylch troi o gwmpas, felly mae bellach ar ben y betrial arall. Gallwn wedyn ei lithfar ei hyd. Felly, mae nawr gennym hyd y betrial newydd hwn wedi ei ffurfio o ddwy ran ein siap L, felly hyd o a plus b ac uchder o a minus b. Ac am bod ni'n gwybod bod y siap L hwn yn dod o a sgwâr minus b sgwâr, gallwn ni hefyd gweld bod ganddo arwynebydd o a plus b wedi ei liosi ag a b. Tynwn sylw at ein casgliad yno ar y top.